Je concert navugijemwo yari kaze gose, ni concert ya Vishu. Imigwi itamba imusenyi iriho kweri, kandi barabishoboye gose. Ugasanga nk'umuntu ariko araririmba, nta n'ikintu na kimwe kijanye n'umuzikazi, avyumva uko nyene, ngo mvyumvise ngo kuririmba, ngo nca nja kuririmba. Audio Jungle. La voix des sans-voix. Kumbonesha kure ku Gasakwe TV, ubutabazi butagira imbibe. Je mwumva ndiko mvuga ana nijwi rirerire rirenze cyane, ni Super Alpha, the only one promoter from Njizi ku Gasaka, Unique Boy Angelique Royaliste Timido Honete, Unique Royaliste promoter wa mbere Ingozi ku Gasaka. Dufise umutumire w'imena, kwanza tubwira ukuntu yitwa. Nkuko bisanzwe, jewe nitwa Dusengeremi, niko abavyeyi banyise, ariko nkaba mfise akazina k'ubuhizi nyene k'akazi nsanzwe nkora, nkaba nitazira Super DJ Remix, nkuko nyene mubibona no ku logo nyene, nkuko bisanzwe nkaba nsanzwe ndi umu DJ. Umu DJ Super Remy Remix. Akabazo ka mbere, ubu nyine tubandanya twirukanga Ingozi, hariho imyidogo y'abarimvyi bahari yuko bavuga yuko iyo mugiye mu birori quelconque, yaba y'ama événement quelconque, yaba ari show, concert, tuvuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ama événement yovuga za ku muziki, yuko mutavugiriza indirimbo. Wewe nk'umu DJ, ni kihe kintu wovugako? Muri make, ico kibazo kirahari gose, kubera ubiravye neza ngaho Ingozi ibintu vy'aba DJ ntibiragira ku rwego rushimishije nkuko tubishaka. Uca usanga abantu b'aba DJ ari babandi nyene bo kwisumamwo, batarabigira umwuga. Ugasanga ni babandi nyene avuga ati: "Je mvuze ivyo nshaka uko ndavyiyumvamwo", kubera uca usanga ata migenderanire iri hagati y'abaririmbyi hamwe n'abo ba DJ. Nico nokivugako cane, nayo ahandi ho mugabo biriko biraza buke buke, kandi bizotera imbere. Ni nk'akahe kantu ubona nka Super DJ ugiye gukosora cyangwa mugiye gukora hamwe n'aba DJ bagenzi bawe, uvuga ntiti aka kantu titugakoze, ino music yogera ku rwego basi twobavuza kugira ngo nabo muri akaje kubapromotinga? Muri make, ikintu novuga cyo nokora jewe ku bwanje nuko indirimbo tugerageza kwanza tukazimenya, tukamenyana nabo baririmbyi. Tumaze kumenyana niho tuca dutangura gukora ivyo nabo bakunda, kandi ubu biriko biraza ku rugero rushimishije, kuko umuntu nk'akarorero nka jewe ndashobora kumara nk'amasaha nk'abiri canke atatu ndiko ndavuza indirimbo z'indundi gusa. Ico rero nico benshi turiko turigirako. Ndafise uwampaye formation, ndanamushimira cane. Ubu akaba ariko akorera Mercato i Bujumbura, yitwa DJ Chris, akaba ari n'umu DJ wa Oleg. Niwe yanyigishije ukuntu umuntu yoshobora kuvuza indirimbo z'indundi, akazivuza kandi ugasanga ibintu bimeze neza. Nivyo turiko turagerageza, tubandanya twigisha n'abandi bagenzi bacu. Ni Super DJ dukunda kubona batumiye mu ma événement menshi, nk'aho avuka ho tuzi ko ata muntu n'umwe yigera amuciramwo. Mbega ni akahe kanenge, donc ni kihe kintu wonegura ku baririmbyi, ugwaruka ubona ruriko ruraja ku ma stage ubu? Nk'umu DJ uriko uravugiriza, kuko urabona utu insolite tuhaba, ni kihe kintu ubona nk'ikosa wonegura ugwaruka ruriko ruraririmba ubu? Mu bisanzwe, benshi mu bantu bariko bararirimba ubu, la majorité babona umengo ni ukuririmba gusa. Bo bumva ni ukuririmba, ni ukuririmba, ni ukuririmba. Ugasanga nk'umuntu ariko araririmba, nta n'ikintu na kimwe kijanye n'umuzikazi, avyumva uko nyene, ngo mvyumvise ngo kuririmba, ngo nca nja kuririmba. Ugaca usanga rero kenshi nivyo bikunda kubashikira, ugasanga cane cane uwo muziki w'ikibiriraho uriko urabagora cane, cyangwa ugasanga ibintu bavyanditse uko utariko, ugasanga yaririmbye nyene, ugasanga nyene ibintu umengo ntibijanye nyene. Niho uza ubona izi ndirimbo zikunda gutakaza agaciro hakiri kare. Ego, we nka Super DJ, mbega ikintu cy'intambo, kuko muri music tuvuze nk'umu DJ, urabona hari aburira ku butambiro cyangwa kuri scène bagiye gutamba, bagenda kuririmba. Wavuze ku rwego rw'abaririmbyi, bavuga nti hariho utuntu bataranonosora. None mbega ku batamba ubona ho gute? Abatamba, nk'akarorero nko ngaha Ingozi kweri abatamba ni sawa. Abatamba ni sawa, kandi naje ndafise club itamba, wanashaka ndafise club itamba. Twari twaragiye no muri événement ngaho kuri Nobere, hariho événement yabaye ku Noheri, je crois, nubwo itabandanije, barayiroporse. Na twebwe ntitwabandanije, ntitwarose amahirwe yo kubandanya, mugabo gusa ibintu biriko biragenda neza. Gutamba, vraiment, gutamba ni sawa, gutamba ni sawa. Ego, ama club yo ngaho i Ngozi arabishoboye cane. Mbega iyo club ubwira bariko baradukurikirana ku Gasaka TV yari yitwa gute? Iyi club imeze gute? Vyagenze gute? Club yacu yari yitwa New Jaba. New Jaba yariko kuri affiche n'ama promotion yose twarayagiriwe, twarakoze ama promotion, twariyandikishije, birakunda, ariko ntitwabandanije. Événement yarabaye, twese twarabonye ukuntu vyagenze, ntiyashoboye guhera ku mvo zitavuye ku bateguye ibiteramo, ariko batubwiye ba CBOB Empire, ariko nta ivyo cyo catuzanye kandi bigaruka ko mbega hariho isano hagati y'umuziki na film? Hagati y'umuziki na filme isano ririho, isano ririho, kuko kenshi hari aho usanga umuntu ari umuririmbyi akongera agakina na filme, kandi ndiko ndabiraba ni magiriranire, kuko nk'akarorero hari utuntu bakoresha muri filme usanga tujanye no kuririmba, nka turya du son usanga turi muri filme, kuko filme ntiwovuga uko nyene, ntusanga imeze neza. Je ndavyibaza yuko vyoba bifitaniye isano, birabangabanganwa nubwo atari cane, kuko kimwe kimwe kiraza gikompleta ikindi. Ni ikihe concert wavugijemwo yari irimo umuririmbyi akomakomeye uvuga nti nanje rwa rwego rwiza ngeze iki gihe? Je concert navugijemwo yari kaze gose ni concert ya Vishu, ya Vishu Love, yabaye le 24 z'ukwa 12, hari Tangara i Musenyi. Canongera ca turabandanya le 25, tuza gukorera ku masanganzira, hari Ombre de Patriote, no kuvuga umu manager wako kabare nyena kabare ka bita Ombre de Patriote, niwe yari yantumye kugira nze gukora ico gikorwa, kandi nagikoze neza cyane. Imusenyi nakuze numva ngo hari abaririmbyi, watubwira nk'amazina nkane y'abaririmbyi b'Imusenyi? Imusenyi hari abaririmbyi kandi bariko barabikora neza. Uwa mbere mbona yarakaze nubwo yaciye abiheba, hari uwo bitwa Baulis, yaririmbye kera, yaririmbye indirimbo yitwa Burundi. Gusa wewe ntiyashoboye kuguma abandanya, mugabo hari uwo bitwa Emelite. Emelite ariko arabikora neza cane, baraja no kuri YouTube bamurabe. Hari n'uwundi yitwa Ragade Dopisha, umwana akiri mutoya cane, niwe mbona rero ubu ariko arafatisha kweri kandi abirimo neza. Nibo noshobora kuvuga. Aba danseur, imigwi itamba Imusenyi yoba ihari? Imigwi itamba Imusenyi iriho kweri, kandi barabishoboye rwose. Akarorero nk'iyo niyo Jaba, yo niyo ya mbere kuko yakoze kera, ni na groupe yiwanje. Haro n'iyitwa California Dance, nayo nyene kweri iriko irabikora neza. N'imigwi ibiri kweri ibangabanganwa kandi iranapinzanya rwose. Mbega iyo tuvuze umuziki ngaha ku mugwa mukuru w'intara cyangwa umugwa mukuru w'igihugu, hariho mbega hariho iyo bamwe ngaha mu gisagara batariko barashaka ku rwego bashaka, ni ukuvuga basi batariko barahitinga nk'uko babivuga benshi, hariya naho iwacu tuvuka kuri muri intérieur, aho ho bica bigenda gute? Ni ukuvuga umuntu aragerageza gukora, arakora ivyiwiwe, kuko ubu urabona twarameze nk'abashaka gutera imbere. Ubu urabona YouTube ziriho vyoroshe, ama Facebook, umuntu arakira chaîne yiwe vyoroshe, arashobora kwimenyekanisha n'abandi, kuko nk'ubu nka jewe nk'akarorero ntuve kubona ngo mba hari Musenyi muri intérieur, jewe abo ngaha bose turazinanye, n'abo i Bujumbura bose, nk'abaririmbyi bo ngaha bose turazinanye, kuko twama duhurira mu ma événement atandukanye. Ni Ngozi n'aba promoteur bahari ukivuza twiki? Aho o baba bameze nk'abaciye inyuma gato, kuko aba promoteur bariho, aba promoteur bariho cane. Vuga promoting. Kandi bariko babizamwo neza. Tuzoyikora ku buntu. Gusa ikibazo gihari, kuririmba nivyo biriko biramera nk'ibigaruka, vyari vyarameze nk'ibishaka kugenda gatoya, umuvuduko ntiwari cane nkuko za 2017 hakiri ba Irimbo Vocals, sinzi ko muvyibuka, hakiri Irimbo Vocals vyari bimeze fresh, ariko ubu urabona ko bagiye baratandukana, mugabo ubu urabona ko hariko haraza génération nshasha. Nkaba ndabwiza, urabona ko ari abana bariko barabizamo neza, bica bituma rero na promotion igwira. Ahubwo niba barondere mwebwe nyene muriko muragerageza gupromotinga ibikorwa vyacu, hanyuma kugira ibintu bigende neza. Umuziki ngingozi ngo warasubiye ngo inyuma, nibyo? Ivyo novyemeza yuko umera nk'uwasubiye inyuma, nubwo hariko haraza génération nshasha, kandi n'abari babitanguye kera nka ba Gomeni, ba Cizo bakiri mu Cizo, ndavuga kiri muri Rimbo Vocals, abo bitwa ba Rade basubiriye kugaruka. Ndaheruka kubona n'indirimbo yabo bari kumwe na Cizo. Ni ukuvuga jewe kubera umuziki w'Ingozi nawukurikiranye kera, kuva kera cyane, n'ubu ndawukurikirana, nabona yuko wari wasubiye inyuma gato, kuko uravye nka Rimbo Vocals urugero bari bagezeko, bazana ba Double J, bazana Amahunja b'Igitega, uca ubona yuko ubu umengo vyari vyasubiye hasi, ntibakiri ku muvuduko nk'uwo bari bariko kirya gihe. Ariko ni buke buke biriko biraza, kuko hariho génération nshasha iriko irabikora neza. Abantu batatu bakunda umuziki cyane rwose ahantu uvuka. Abantu bakunda umuziki, ico kibazo sindagitahuye cyane. Umuntu yoba akunda umuziki canke? Donc abafana muri rusange, base abantu nawe uriko uravuza ubona yuko ari nk'ikirori urimwo. Je ndafise abantu benshi, ndafise abajama benshi kweri baza ahantu kubera jewe. Aha ndavuga nka Didier kweri. Didier kweri, Imana imuhezagire, niwe muntu wa mbere antera courage iyo ndiko ndavuza. Ndavuga uwo witwa Serge Mutazira Musoda nyene, nawe nyene kweri n'umuntu ampromotinga cyane. Hariho abo bitwa bamereki, ntavuze abakobwa rero, abakobwa bobo nyene tubana mu karere, baraza kunshigikira kweri, kandi bakavuga ati: "Wewe uri kubikora neza kabisa, uri ku rwego rushimishije", kuko ubu ndi ku rwego kabisa rushimishije, na jewe ndavyemera kabisa, nubwo ataho ndishikana ngo bashobore kumenya cyane, ariko ni buke buke. Ni akahe kajambo woteke, ni nk'impanuro wobwira aba DJ bagenzi bawe? Eje ico nobwira aba DJ bagenzi banje, cane cane abo ngaho Ingozi, nuko boja hamwe bakagira nka kurya kw'abandi bandi usanga baragize akantu k'agatimu, bakagira agatimu tuza turahuriramo kugira tuze turaraba ukuntu twokungurana ivyiyumviro kugira natwe dutere imbere. Reka tugushimire cyane, widondo ariko aradukurikirana. Yari Super DJ Remix, nkaba nsanzwe ndi Musenyi, nubwo nahora niga ngaho ku kaminuza, ariko ubu narahejeje, ubu ndiko ndakora aka kazi kanje k'ubu DJ. Reka tugushimire cyane kumbonesha kuri Gasaka Web TV utazi utagira imbibi. Namwe murakoze cyane.